Assalamualaikum, hai apa kabar Anda semua? Bersama saya Nazir bin Abdullah. Pada perkongsian kali ini, saya akan kongsikan kepada Anda 5 perkara yang perlu Anda hindari ataupun Anda perlu elakkan berlaku kepada pokok bougainville ataupun pokok bunga kertas kesayangan Anda ini. Jika Anda ingin menjadikan pokok bunga kertas ini menjadi sebuah bonsai yang cantik, menarik, indah dipandang dan bernilai tinggi, pastikan Anda mengikuti perkongsian saya ini dari mula hingga selesai. Jangan di skip tahu, nanti Anda terlepas tip-tip dan langkah-langkah yang Anda perlu ketahui. Baik teman, pokok bunga kertas ini ataupun pokok bougainville merupakan salah satu jenis pokok yang sangat sesuai kita jadikan sebagai bahan bonsai. Jadi oleh itu teman, untuk memastikan Anda berhasil membuat pokok bougainville ataupun pokok bunga kertas ini menjadi sebuah bonsai yang menarik, cantik dipandang dan bernilai tinggi, pastikan Anda terus mengikuti perkongsian saya ini dari mula hingga selesai. Okey, teruskan bersama saya. Selamat datang ke channel Nazir Abdullah, channel yang membahas berkaitan alam perbonsaian. Pokok bunga kertas ataupun pokok bougainville merupakan satu jenis pokok bunga yang sangat sesuai untuk kita jadikan sebagai sebuah bonsai. Oleh kerana itu, adalah sangat penting bagi anda semua untuk mengetahui bagaimanakah cara anda boleh menjadikan pokok bougainville anda sebagai sebuah bonsai yang menarik, cantik, indah dan bernilai tinggi. Justru itu, di sini saya kongsikan kepada anda semua berkaitan 5 penyebab pokok bougainville enggan atau malas untuk berbunga. Pastikan anda terus mengikuti perkongsian video saya pada kali ini tanpa skip ya. Namun, sebelum melanjutkan video perkongsian saya pada kali ini, sila klik tombol subscribe untuk membantu perkembangan channel Nazir Abdullah. Pokok bougainville merupakan tanaman yang berasal dari Amerika Selatan, dari keluarga Nyitaniaceae. Pokok bougainville berbentuk pohon kecil dengan daun dan bunga menggerombol, layaknya semak. Dengan bunga yang berwarna-warni, pokok bougainville memiliki daya pemikat sendiri. Bagi peminat tanaman hias ini, jenisnya yang cukup banyak membuat orang yang menanam tanaman ini sering menggabungkan tanaman ini berbeza warna pada satu pohon dengan cara stek ataupun penyambungan pucuk-pucuk kepada berbilang jenis bunga pokok bougainville ini, sehingga mendapatkan warna yang beragam pada satu pokok. Tanaman bougainville ini tergolong daripada mudah untuk ditanam dan tidak memerlukan perlakuan khusus. Pokok bougainville cocok untuk menghiasi pekarangan atau halaman rumah anda, kerana pada dasarnya tanaman hias ini menyukai sinar cahaya matahari secara langsung. Semakin derat seperti perlakuan penyiraman, pemupukan dan pemangkasan membuatkan pokok bougainville anda semakin rajin berbunga secara rimbun dan indah. Pada perkongsian kali ini, kita akan membahas mengenai penyebab pokok bougainville anda yang tidak kunjung berbunga. Ada 5 perkara utama penyebab yang anda perlu ketahui mengapa pokok bougainville kesayangan anda itu daunnya saja yang banyak tetapi bunganya tidak ada. Mengapa demikian berlaku? Berikut adalah 5 penyebab pokok bougainville kesayangan anda malas berbunga. Penyebab pertamanya ialah anda meletakkan pokok bougainville anda di kawasan yang teduh. Jikalau pokok bougainville kesayangan anda diletakkan di tempat yang teduh, sudah dipastikan daunnya saja yang lebat, bunganya hanya beberapa saja dipucuk, lainnya hanya daun saja yang rimbun. Sila pastikan untuk anda menghindari menyimpan pokok bougainville kesayangan anda di kawasan yang teduh. Mengapa demikian? Kerana pokok bougainville merupakan tanaman hias yang sangat menyukai sinar matahari. Untuk membuat pokok bougainville kesayangan anda cepat berbunga lebat, tanaman ini memerlukan 80% sinar matahari. Oleh itu, simpanlah pokok bougainville kesayangan anda di tempat yang terbuka yang mendapat sinaran cahaya matahari secara langsung. Pokok bunga kertas atau pokok bougainville ini adalah tanaman yang sangat tangguh pada paparan sinaran matahari. Semakin tinggi sinaran matahari yang terpapar, maka bunga pada tanaman ini juga justru semakin banyak. Apabila di musim panas, walaupun hanya disiram 2 kali seminggu, tanaman ini tetap kuat dan cantik.
Pokok bugenvil biasanya akan rajin berbunga pada musim kemarau. Pada tahap ini dinamakan dengan fasa kering. Dan pada musim hujan, pokok bugenvil Anda akan malas untuk berbunga. Pokok bugenvil lebih suka untuk menyuburkan daun dan rantingnya pada musim hujan. Penyebab kedua ialah tanah ataupun media tanam yang sudah mati. Tanah adalah media yang sangat penting untuk tumbuh. Jikalau unsur hara dalam tanah tersebut sudah terserap dan habis, maka tanaman akan kekurangan nutrisi sehingga tidak bisa melakukan proses pembungaan. Pertumbuhan tanaman juga tidak bisa maksimal jika tanahnya mati, sepatutnya harus diganti dengan media tanam yang baru. Anda boleh jadualkan setahun sekali untuk mengganti media tanam yang baru. Jika media tanam tidak diganti, maka kandungan unsur kalium fosfat tidak ada lagi di dalam media tanam. Efek yang timbul ialah jika media tanam tidak diganti, maka bunga akan muncul tetapi tidak sesuai dengan harapan Anda. Namun, jika Anda malas untuk mengganti media tanam, ada cara khusus untuk menghidupkan kembali unsur hara yang ada di dalam media tanam Anda itu. Yang Anda tanam pokok bugenvil kesayangan Anda. Caranya adalah Anda boleh gunakan pupuk yang mengandungi zat hara. Zat hara adalah kumpulan mineral yang terdapat di dalam tanah yang dibutuhkan oleh tumbuhan untuk melakukan fotosintesis untuk mendukung pertumbuhan tanaman pada media yang sudah mati. Anda juga boleh menambahkan pupuk kompos dengan cara menaburkannya di atas media tanam yang ada di dalam pot tempat Anda menanam pokok bugenvil Anda. Penyebab ketiga adalah kesalahan proses pemangkasan atau pruning. Secara teknik, pokok bugenvil kesayangan Anda dapat dipangkas bila masa saja dalam setahun. Tetapi waktu terbaik untuk melakukannya demi menjaga keutuhan tanaman pokok bugenvil Anda adalah di awal musim, sebelum pokok bugenvil Anda mengeluarkan kuncup bunga yang baru. Jika Anda menunggu sampai pucuk terbentuk, pertumbuhan terbaru tanaman akan terhambat dan produksi bunga akan berkurang. Sebaliknya, jika Anda memangkas terlalu dini saat musim dingin, salju dapat membunuh tunas baru yang muncul setelah pemangkasan. Jika kita baru saja pruning pokok bugenvil kesayangan kita, tanaman tersebut akan muncul tunas baru dan daun muda yang lebat, tetapi bunganya tidak ada. Dan memang jika mahu memprogramkan pruning, maka jangan berharap dulu bunga itu cepat muncul. Kerana begitu prosesnya, biar dulu tunas-tunas itu bermunculan, sehingga kelamaan nanti bunganya rimbun. Barulah kita melakukan program pembungaan. Jika proses tersebut dilakukan dengan betul, maka Anda akan mendapatkan bunga yang lebat pada pokok bugenvil Anda yang Anda tanam. Penyebab keempat ialah salah dalam memilih pupuk. Penyebab nombor 4 ini ialah yang paling penting, iaitu jika Anda salahlah memilih pupuk ataupun baja ketika pupuk yang kita taburkan atau sirakan itu sudah salah kandungannya, maka tanaman pokok bugenvil kesayangan Anda ini yang keluar adalah daun yang rimbun, bukannya bunga. Oleh itu, Anda disarankan untuk menggunakan pupuk NPK. Pupuk NPK merupakan pupuk yang memiliki kandungan yang lengkap yang dibutuhkan oleh pokok bugenvil Anda. Anda boleh memberikan pupuk yang mengandungi fosfat, sehingga kandungan fosfat itulah untuk menghantar putik bunga. Jika Anda menggunakan pupuk urea itu hanya untuk menyuburkan daun dan tunas-tunas baru saja. Begitu juga dengan pupuk KCl. Misalnya Anda ingin memupuk pokok bugenvil kesayangan Anda dengan NPK Mutiara, maka caranya adalah sebagai berikut. Untuk bugenvil yang Anda tanam di tanah langsung dan miskin unsur hara, ambil 10 hingga 20 mg pupuk NPK dan benamkan di sekeliling tanaman pokok bugenvil Anda. Buat lubang secara melingkar sejauh pangkal tanaman. Lalu taburkan pupuk dan tutup kembali. Anda boleh ulang selama 6 bulan sekali. Jika bugenvil Anda tumbuh dalam pot, berikan 1 sendok teh NPK di sekeliling tanaman bugenvil Anda dengan cara membenamkannya. Ingat, jangan terlalu dekat dengan pangkal bugenvil Anda. Pemupukan dapat diulangi setiap 3 bulan sekali. Anda juga dapat melakukan pupuk NPK Mutiara ini dengan cara seperti berikut.
Larut 1 sendok makan teh NPK ke dalam 1 liter air bersih. Selepas itu, siram ke tanaman bougainville anda. Gunakan takaran itu untuk satu tanaman dalam pot pada waktu sore hari. Pastikan anda memupuk bougainville kesenangan anda bukan pada waktu musim hujan atau cuaca mendung. Sebab jika hujan, pupuk yang anda aplikasikan sia-sia kerana bisa saja tercuci dan hilang oleh air hujan. Dan penyebab yang kelima adalah salah dalam teknik pemupukan. Penyebab yang kelima ini perlu anda perhatikan dan memahami, iaitu teknik pemupukan. Pupuknya tepat tetapi salah dalam teknik pemupukan. Misalnya, pemupukan pada saat musim hujan sudah pasti tidak bisa berbunga. Kerana kalau kita melakukan pemupukan pada musim hujan, dikhawatirkan setelah pemupukan tersebut akan turun hujan, sehingga pupuk akan hanyut dan tidak terserap secara maksimal ke dalam tanaman, iaitu ke dalam media tanaman anda. Meskipun pokok bougainville ini tergolong dalam tanaman yang terbilang mudah tumbuh dan berbunga, tetapi ada kalanya ia malas untuk berbunga dan enggan muncul tunas baru. Apalagi pokok bougainville yang ditanam di dalam pot. Ini sangat berpotensi tidak mau berbunga dan ianya layu. Oleh sebab itu, jika anda suka menanam bunga kertas yang cantik ini, terutamanya di dalam pot, sebaiknya anda juga memahami cara membungakan pokok bougainville anda agar lebat bunganya, warna bunganya cerah dan tentunya selalu berbunga tanpa henti-henti. Cukup banyak jenis dari pokok bougainville dengan aneka warna. Ada warna merah, putih, oranye dan lain-lain. Yang jelas, apapun jenis dari tanaman ini, bunga bougainville merupakan salah satu jenis tanaman bunga yang indah, terutama kelopak bunganya yang unik dan berwarna merah. Dan merupakan satu jenis pokok yang sangat sesuai untuk anda jadikan sebagai sebuah bonsai. Dan cara perawatannya pun sama dan lebih menunjukkan lagi bunganya yang luar biasa. Banyak, bukan hanya satu atau dua, tetapi bunga yang banyak hampir menyelimuti seluruh ranting. Dan lebih menakjubkan lagi, bunganya yang luar biasa banyak, bukan hanya satu atau dua, tapi bunganya yang banyak hampir menyelimuti seluruh ranting bougainville dan tumbuh bunganya dan nampak rimbun seperti menyelimuti daun-daunnya. Tanaman hias pokok bougainville ini ketika tumbuh di alam semula jadi sepertinya cukup subur dan berbunga tanpa henti. Kerana itu pula membuat banyak pencinta tanaman hias bougainville ini dan mencuba untuk menanam pokok bougainville ini dalam pot untuk menghiasi pekaran rumah. Dan ini juga merupakan salah satu faktor mengapa mereka ingin menjadikan pokok bougainville ini sebagai satu jenis bahan untuk dijadikan sebagai sebuah bonsai yang cantik, indah dan menarik. Para pecinta pokok bougainville juga mencuba untuk menanam pokok bougainville ini dalam pot untuk menghiasi pekaran rumah, hotel, kantor dan lainnya. Bahkan teman-teman yang mempunyai hobi dalam hal okulasi pun mereka mampu memperbanyak jenis bunga di dalam satu pokok bougainville ini. Pohonnya pendek dengan warna-warni bunganya semakin menjadikan bougainville ini nampak indah dan menarik dan sangat sesuai untuk dijadikan sebagai sebuah bonsai. Semakin rajin dirawat seperti penyiraman, pemupukan dan pemangkasan, maka bunga bougainville ini akan semakin rajin berbunga. Bukan hanya rajin berbunga, tetapi juga bentuk dan pohon pokok bougainville ini akan semakin rimbun dan indah. Maka tidak mustahillah suatu masa nanti pokok bougainville ini akan menjadi sebuah bonsai yang sangat menarik, indah di tempat ditandang dan mempunyai nilai yang tinggi dan sudah tentunya bernilai tinggi. Demikian trik yang dapat saya kongsikan kepada anda pada perkongsian kali ini. Semoga manfaat bagi anda semua, terutamanya anda peminat pokok kertas ataupun pokok bougainville yang ingin anda jadikan sebagai bahan bonsai dan sebuah bonsai yang menarik, cantik, indah dipandang dan bernilai tinggi. Baiklah teman-teman, saya rasa cukup sampai setakat ini dulu untuk perkongsian saya pada kali ini. Terima kasih saya ucapkan kepada anda kerana sudi mengikuti perkongsian saya pada kali ini dari mula hingga selesai. Dan pengharapan saya teman, semoga dengan sedikit perkongsian daripada saya pada kali ini akan sedikit sebanyak memberi manfaat dan informasi kepada anda apakah yang anda perlu lakukan untuk menjadikan pokok bunga kertas ataupun pokok bougainville ini
sebuah bonsai yang cantik, menarik, indah dipandang dan menilai tinggi apabila sudah jadikan sebuah bonsai nanti. Dan sebelum itu teman, seperti biasa teman, sekiranya Anda merasakan perkongsian daripada saya ini bermanfaat untuk Anda semua, terutamanya Anda seorang peminat pokok bougainville ataupun bunga kertas, pastikan Anda klik tombol subscribe dan tekan tombol lonceng dan sharekan dan like juga ya teman, supaya Anda akan terus memberi semangat kepada saya untuk berkongsi maklumat ataupun informasi yang perlu Anda ketahui berkaitan dengan pokok bougainville ini. Terutamanya untuk Anda peminat yang ingin membuat pokok bunga kertas ini ataupun pokok bougainville ini sebagai bonsai Anda. Oke, baiklah teman, bagi teman-teman yang masih lagi belum subscribe, share ya, silalah subscribe teman, kerana dengan subscribe yang Anda berikan kepada saya dapat membantu memberi semangat saya untuk memperkembangkan lagi channel Nazair Abdullah ini. Dan terima kasih sekali lagi saya ucapkan kepada Anda kerana mengikuti perkongsian saya pada kali ini dari mula hingga selesai. Dan sekiranya Anda ada pertanyaan ataupun persoalan ya teman, sila tulis di kolom komen ya, insyaAllah saya akan menjawab pertanyaan Anda. Dan sekali lagi jangan lupa ya teman, share, likes ya, dan subscribe dan kongsikan. Dan seperti biasa teman, sebelum saya mengakhiri perkongsian saya pada kali ini, marilah kita sama-sama berselawat kepada kekasih kita Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita mendapat syafaatnya dari dunia sampai akhirat. Jom kita sama-sama berselawat. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa salim. Baiklah teman-teman, sekian untuk perkongsian saya pada kali ini. InsyaAllah kita berjumpa lagi di perkongsian saya akan datang. Mudah-mudahan manfaat ya. Salam satu bi, salam bonsai. Assalamualaikum. Bye-bye.